Blay phi baro menta si ngamut hikai phi kumno banshet chicken tandoori. Ngala sat lupa ya kados yar. Te dan kam sok marin garam masala, chili powder, dhania powder, bat shermet. Ngala sedang ban berno ekine ek jeng kam ha kados yar. Sat mentang ngala sedang ain lo. Mulai untuk gel mentang ala sedang mentek bahaya ka kini kade runsun barsing bala niat te mentah ala sedang ban klep ha kenang ba kini ki masala baro kandung hapo jangka mentah ka adehi kapor ban klep peleng bat besan kani kade rice powder ni juang kau balak telian te mentah dan kamru ya ka corn flour ngala sedang ban klep bhai sini baro ingredients ngala puncung lupa karai banda kal akhlun ngala te empnyang he tangka mentai kani kadok siar ngan thep na fridge ngan bu kumba apsa mi je nang ba kata ga jingkhe jungi kalong bha te menta ka dak ngala sei no eka kopnya ru kala se menta te ngan thep no ya kini kilung khot jong kadok siar ha kompnyang kidon ro kibru basu sang bet hading bat peti be hakading hanrena kwa ba kane ka dos ar banga shet kan long shisha ka basron bat ka babang bat ka bai bha sakadaw ngasdi sha ompnya anda shibit pan ndar dat I nan sa sang no akading sedang shronyi mentah kani kala ibha takadaw ngala sedang ban khat ya ka mentang ngala sedang ban si no ya kani kadok siar lungkhot ha unar hidu sa persang kani ka recipe kalong shisha kababang rafi persang batlada kabang sngobha ban ai ya ka comments jong phi bat numklet ban subscribe te mentandang adap si ngala sang ya ka hakading barok nangi ngetip ha lada ngis ang ya kadok ha kading kajingmat jengka kabang kita ikut ke video jangan semoga I like dan share bat kumjuru dan subscribe. Bless you bun.